Hello bayarok, jotono no lamsogo ani video o. Norok to jotono saimanna o February ni 3, 4, 5, 6 tarik rogo kwbangma thaio no Kalibari tongo, hinkhe abono emergency nangwi rok tongo, hinkhe norok ani oro paimano belai kheno naithok naithok rignai collection tubujak wedding ni bagwi. Hinkhe ani address wngkha Khumulwng Gulachi hatai, Khumulwng Park ungkulok phaising. Norok phai phano pai phaimano, haiya khe ani o je contact number rijak screen o, a contact number twi phano norok ang bai kwrwngwi mano, direct call khaiwi je ani thai saimaya rok wngwi tongkha hinkhe phainai phaina bagwi. Tei norok haikhe phaimaliya hinkhe WhatsApp twi phano o number rijak twi ang bai kwrwngdi, oboni price bwswk hinwi. Hinkhe hamjagwi chajagwi tongkhe to order khaidi, order khainani hinkhe aswk kono bejal kwrwi, norok dam rok salai sunglai khapilaikha hinkhe norokni address ma rohornai tei payment ma khainai. Address hinkhe name, village name, post office, pin code, mobile number, aswkno a pasta details no norok rohor khe wngo tei payment advance no full payment khaima rwnai, hinkhe chwng parcel packing khaio rwi rohoro. Hinkhe abono norok kono wanai ta tongdi, bahai khe post office twi rok naharnai, ang le waisa phano naharya kho, kirio hairokni baksa baksa hino, hinkhe abono waisa swk try khai naharwi naidi. Tei norok aswkno fraud rok wngjaknani kirio, hinkhe bo chini mwkhang to mobile o rwui no tongo. Chwng to daily daily vlog bo khai tongo, tei chwng boro tong boro cha, chwngno direct phai naitugwi kari phaidi. Aswkno norok jodi no believe khai biya hinkhe direct norok chwngno siniwi no tongo, hinkhe je believe khaiya hinwi sanai rokni bagwi samani se. Hinkhe abono kok sate sate kwbangma rignai phunugwi phaikha. Ani thani aswk buini aroni hai brung brung collection to kwrwi do, hai phano ang je naithok naithok collection abono no collect khai tubuo. Bumung no Goronti Collection, mane tamo ba je naithok no collect khaimani abono collection, ani omo dogan ya. Ang je naithok naithok no thumo norokni bwskango tubui phaio, hinkhe abono hamjagwi chajagwi tongkhe phat phat video nukhe dakti phat phat no norok booking khai paidi, hai khe ba order khai paidi, ulo khe marwkya phano wngwi mano, norok sunghor kheno kwrwi kha, kwrwi kha hinwi sajago, aboni bagwi video nukha hinkhe hamjagwi tongkha hinkhe aswk lerwi ta tongdi, limited piece se, jephru phano chwng je manwino phano unlimited haino nugwi tongo kwbangma brung brung hinkhe khe a manwini aswk value kwrwi hai, mane aswk dam kwrwi hai wngo. Hinkhe je manwino phano sekpro sekpro lai mana laio, ekdom kalai sokya kulokya hinkhe aboni naithokmani bo teibo naithokmani hamjakmung rokbo teibo morogo aswkno. Abono no ang norokno kaisa example hai khe samani, hinkhe ani oro bo norok limited piece no abono kom no tongo, hinkhe sekpro lainama hai kheno norok je video nuknai first hamjagwi tongkha hinkhe order khairokdi. Hinkhe abono o green bo belai kheno naithogo, naidi bwthai buthup buthup khaiwi. Omoni hinkhe blouse piece kwrwi tei oboni bo blouse piece kwrwi. Tini ang baksa blouse piece gwnang, baksa blouse piece kwrwi phunugwi tongo. Je blouse piece kwrwi hinkha khe ang kono suiya, tei blouse piece gwnang hinkhe BP set hinwi rwmano, norok nai tongdi kaham khe do. Omo bo green colour o red bai bwthai berjak, naidi bwswk khe naithok. Omoni blouse piece kwrwi, omoni bo blouse piece kwrwi, naidi white colour bai bwthai berjak. Hinkhe baksa baksa khe to tongo, hai phano ang rikutuni blouse no rajakya ni bagwi direct rignai bai rikutu simi hai kheno pheheljak. Khe omoni khe to tongo, iko blouse piece bo tongo. O bwthaino ang mar khe naithokjago hai se. Omo hai kainwi rignai phunukha, taisingo phunukbai paikha already. Hai phano colour simi kisa change wngo. Khe omo hai rignai bo norok kormololok type no bwswk khe se sanlai. Khe tini khe twi phaikha, phiya kaisa kaisa no do. Iko omo simi kainwi set tongo. Norok hamjagwi tongkhe dakti phat phat ang bai contact khaidi. Iko bo belai naithogo oboni bwthai. Nugwi no mankha na. Hai phano ta wanadi, tabuk norok marwkya rok wng phano taibo ano sunghorwi tongdi phainai mal. Mane o sapta o marwkya phano bwskangni sapta phano mannai amo hai. Khe norok hamjagwi tongkhe ano naisingdi, jora rwdi, ang teibo norokni bagwi same to same mal no tunani chaitoknai. Khe last ni khoyari bwthai. Iko bwswk khe khoi ari kwchak naithok hamjak kwtalo kankhe teibo naithoknai kok songphuru rogo. Hinkhe abono tini nani video o songno wngsinai norok bai malainani kwtal video jotono no hambai, bye bye.